Miren cómo salió esta bujía. Ahí donde sale la chispa hacia al electrodo, pues pareciera que ya no tiene nada. Se lo comió. Como que se desgastó demasiado. No sé si sea por lo caliente. Como que hubo altas temperaturas ahí en esa cámara de combustión de ese cilindro. O estará pasando aceite también y todo. Pero pues no están mojadas las bujías por la parte de acá. Están mojadas pero poquito, pero por la parte de acá, por fuera. ¿Por qué creen que haya pasado esto? A ver.